Tikcu le caan ṭha sunglawi zet in pe lehtu kan Pathian hmin thangṭhat um sin seh. Thutak tlangau page ihsin Pathian thu a ngaitu nan zaten Jesuh Khrih hmin in cibai. Tui ṭum khalah Jacob ih Pathian timi request mi kha sunzom in kan run rel leh tum ding ih, Jacob ih Pathian part 2 kan thulu dingah hrilmi Jacob ti a si ding ih, Bible cang hmaisa in ka run siar ta ding. A thuanthu cu Jacob ih thuanthu kha kan zoh leh vivo ding ih, Salm number 135 cang 4nak ah, ziangahtile Jehovah in Jacob kha amai hrangah a hril zo, Israel kha a hlawn thil hleice ah. Daan Peksalnak bung 14 cang 2nak khalah hrilmi thu kha kan hmu leh ih ka run siar ding. Ziangahtile nang cu Jehovah na Pathian hrangah a thianghlimmi miphun na si ih, Jehovah in amai miphun si dingah leilung vangdap par ih a ummi miphun hmuahhmuah lak ihsin a hlawn thil hleice ah a lo hril zo. Hitawkah tuihsun ih kan zirkhawm dingmi ka duhmi cu ziang a si tile, Pathian in Jacob kha a rak hril. Jacob kha Pathian in leilung tlun ih miphun tampi lakah ṭong uak deuh in ka run hmang ding ih a hril hrim, a hril kherkher. Jacob kha thluasuah a donnak le Jacob a larnak le Jacob a ropitnak le Jacob nasa zet ih a pungzai a karhnak hi Pathian ih a hril ruangah a si. Pathian in Jacob kha rak hril lo sehla, Pathian in Jacob kha miphun tampi lakah amah ten tal khuasuak seh tiin thlah men sehla, a tal khuasuak lo tla a si men ding. Pathian ih hrilnak sungah Jacob in malsawmnak nasa tak a rak dong. Cucu hrilnak thuhla thawi pehpar aw in theihsualmi le thei fiang lo deuhmi te tla a um thei, cumi khal tui caan ah simfiang thei kan tum ding. Hmaisan thlacamnak run nei ta hrih ding. Bawipa kan Pathian, Jacob Pathian na sinak kan hnenah a thar in Thlarau Thianghlim hmangin kan nunnak ih lakluh le hmansuah ding hrangah a thar ih thluasuah in pek dingah zaangfah kan lo dil a si. Thlarau Thianghlim nangmah in in zirh awla, in sim awla, mangbangza Jacob hnen ih na phuan langawknak cu kan hnen khalah phuang lang aw hram aw. Jesuh Khrih hmin in zaangfah dil in thla kan cam si kan Pathian. Amen. Le hitawkah mitu kan siar zo bangin Jacob kha Pathian in a hril. Minung tam takin Pathian kha mawhthluk duhnak thinlung thawn Pathian hi kan naihniam ṭheu. Pathian ih hlaral zoh in le mi ṭha lo zoh in le cun kan hrang ih thil ṭha tawlrel sak lotu vek ih zoh le thlir le ruah hi kan duh ṭheu. Cucu Satan ih tumtahmi a si. U le nau le nu rak ngai hnik uh. Evi le Adam hnen ih Satan ih a rak ṭong ih a rak bum tik ih a hmaisa bik ih ṭan a laknak cu Pathian ih nan hrangah a ṭha taktak lo. Pathian ih nan hrangah thil ṭha a lo tuahsak thluh famkim lo deuh. Curuangah Pathian khi ti vekin Pathian hmusual ding zawngin a rak bum hmaisa bik a si kha. Cumi thinlung thawn tuini ah Pathian kan dawr tikah, tuini ah zumtu nun kan hmang tikah kan nun hi a buai ṭheu. Pathian hi kan hrangah a ṭha. Pathian hi kan innsungsang hrangah thil sual in tuahsak lo timi Pathian par ih pumhlum in amah rinsan ih amah kan naihniam le amah kan dawr lawngah kan nun hna ngam, kan nun hi a hna ngam, kan nun lam khal a tluang, kanmah khal lungawinak in kan khat. Asinain Pathian hi a dik lo deuh e, Pathian hi kan parah a fair lo deuh, Pathian in hruai dan hi a ti vek ih kan thinlung ah lungkim lonak thawn Pathian kan naihniam tikah kan nun hi a har ho kho. Ziangahtile a Pathian bikbik kan hmusual cun ziangso zumtu kan nunnak ah nomnak cu a um nawn ding. Hitawkah ka run rel duhmi cu ziang a si tile Pathian in Jacob cu a hril ti tikah ziangtin ha kan ti ding? Ziangtin ha kan lehrul ding? Ziangah maw Jacob cu a hril? Ziangah maw khatin a ti lo? Ziangah maw Esau cu a hnon ih ti vek pungsan nawn ih thinlung ih Pathian mawhthluk duhnak thinlung thawi Pathian hi naihniam loin Pathian in Jacob kha amai hrangah a hril zo. Ziangtin so kan lehrul ding? A va ṭha em ti ding kha si mai. Ziang ruangah? Bible in Pathian a hril a ti. Cuih a hrilnak kha kan von zoh ding, thuanthu kan von zoh vivo ding ih Pathian in Jakob a hril hi a sual lamlam lo. Tiah law, a u Esau kha Pathian in a rak hril lo ih Jakob sawn a rak hril ziar kha a fair lo e, cuti lo e, khati lo e kan ti men thei nain Pathian in Jakob a hril tikah a sual lamlam lo, a ṭha a si. Cuvekin tuni ah kan nunnak ah Pathian in in hrilsakmi zin a um, in hrilsakmi nun a um, in hrilsakmi, in tawlrelsak dan a phunphun a um, cumi khalah a va ṭha ve aw ti Bawipa ah Pathian ih zaangfahnak ah, Pathian ih lamhruainak ih 100 ah 100 lungkim thlep thlep ih Bawipa thlun theitu kan sinak ding hrangah hi sermon hi ka timlamnak a si. Hitawkah Pathian cu ziangkim parih thuneitu a si ih anih hi Pathian hi mi hriltu a si. Pathian ih hriltu a si. Cumi catlangte kha kan thinlung ah kan hminsin tum ding ih ka run rel vivo tum ding, ka sim duhsannak kha Pathian amah hi hriltu a si. Hriltu a si tiin ret phawt uhsila amah hi ziangkim ah hrilter uhsi. Amah hi kan nun zalam tluan feh dan ding khalah hriltu hi amah sisehla, kanmahte kan nun zalam tluan kan duhmi hril hnakin Pathian in hrilsakmi cu a ṭha sawn tengteng ding. Amen. Pathian in hrilsakmi a ṭha bik ringring si. Amah lawngte Pathian ih hriltu a si ti si loin ka duhmi zin, ka duhmi thilri, ka duhmi nun, himi rori hi ka hril ding ih Bawipa in lo thei loin i pe seh ti zawng a si ahcun kan fuh lo tla si men thei. Curuangah Pathian hi hriltu a si timi kha catlangte kha kan thinlung sungah tum seh. Bawipa ih hrilnak hi Bible kan zoh a si le a hril a si lo le kanmah punghman kan ṭong dan kelin kan ti a si le a ko ti zawng tlan kan rel thei. Pathian in a hril a si lo le Pathian in a ko ti zawng tla in kan rel thei. Hitawkah Pathian in Bible sungah hrilmi tampi a nei, a si lo le kawhmi tampi a nei. Tahṭhimnak ah Pathian ih a hrilmi zin Noah san lai ah khan Pathian in leilung tlunmi pawl lakah Noah kha a rak hril. Noah kha a ko ziangah kan thei thluh lo men ding. Noah kha a fel famkim ruangah Pathian a ko a si pei maw ti le a si lo, a ciang ziangah ti le tilik a rak tlung lai ah leilung tlunpi ah ti a lik tikah khan Noah kha lawng sung lut ṭul lo khawpin a rak fel famkim lo. Pathian thuṭhennak sungah, Pathian ih thuṭhennak sungah lawng sung ih a luh lo a si ahcun hloral ve mai ding a si. Asinain Pathian in Noah kha a ko ih a hril ih lawng a sakter ih cumi lawng cu Pathian ih a hrilsakmi luatnak zin a si mai. Noah in, "Bawipa, himi lawng tuah cu kei ka paih lo, khati vek kherkher lo zongin i hruai aw hen," a ti lo. Bawipa a fial vekin, "E law," a ti. Pathian in lawng tuah ding kha a hril. Noah ih hrilmi a si lo. Cumi zin cu a ṭha bik a si mai. Zohhnik uh law, Noah cun kum ziangmawzat sung lai lawng a sak ih dingfelnak thuthang ṭha kha a rak phuang rero a ti Peter sungah cun. Asinain zohman in an rak lung lo. Lawng a sak ih mi cun ziang ruangah tlang parah na sak an ti. Aa lutuk ah an ruat. Asinain cuih lawng sak ih ruah sur dah lo mi khal ruah sur ding tiah ralrinnak pek a si tikah Noah cun a rak zum a ti. Pathian ih a hrilsakmi zin kha a zum si mai. Mi cun mi aa pa, ziang a sawlawng a sak, cuvek kha um kel hlah tiah mi in an rak nautat rero tla a si men ding. Asinain Noah cun Pathian ih hrilmi zin kha a feh a si, a aa lo. Pathian ih hrilmi zin ah a rak feh ih ruah a sur ih leilung sung ihsin tidai a put taktak tikah cun Noah kha a rak aa lo aw. Leilung tlunah a fim bik le a luattu umsun innsang ah an cangter hi a si. Kan Pathian hmin thangṭhat um sin seh. Curuangah Pathian ih hrilmi zin hi a ṭha bik ho khawh a si. Pathian ih hrilmi hi a sual tiah minung zohman in kan ti thei lo ding. Abraham a ko. Ziang ruangah Abraham a ko kan thei lo. Phuahcop thuanthu le thuleng lawng a phunphun theih ding cu um nain Bible ah Abraham cu cumi ruang khami ruang Pathian a ko ti um lo. Abraham, na innsungsang, na pa innsungsang, na ram ihsin suak awla ka lo hmuh dingmi ram ah feh aw. Pathian a ko, Abraham a hril. Ziang ruangah kan ti thei maw? Pathian in Noah a ko, a va ṭha ve ti mai uh si. Pathian Abraham a ko, a va ṭha ve ti mai uh si. Pathian in Mosi a ko, a va ṭha ve. Pathian in tuni a zumtu pawl in ko, kannih hi kawh a hrante kawhmi kan si. Cumi lakah dungthluntu 12 tla apostle si dingin a hleice in Pathian in a hril a ko. Cu lawng a si lo, Peter, James le John pawl tla kha dungthluntu 12, apostle 12 lak ihsin a hleice in minung pathum tla a hril bet sin. Ziang ruangah? Ziang ruangah? Thusuh ding kannih in kan sut cawk zik lo. Pathian in tumtah a nei i, a tumtah hlensuaknak ding hrangah a hril a si mai, a va ṭha ve ti mai ding kan si kannih cun. Cumi a va ṭha ve, Bawipa i tawlrelnak, Bawipa i hrilmi, Bawipa i tuahmi a ṭha tuk aw tiah 100 ah 100 lungkim thlep thlep in na um thei le ka um thei tikah kan nun hi lungawinak in a khat i, Bawipa i kutcak kan hmu i, Bawipa i ṭhatnak kan tep deuh deuh sawn a si. Curuangah Pathian hi hriltu a si. I kan zoh bik dingmi cu Jacob a hril timi kha si. Jacob a hril. A si le Esau kha ziangtin a si ti pawl kha kan run zoh tum vivo ding. Ziang a si khale Pathian in mi pakhat kha a kawh i a hril tikah khan tumtahnak a nei. Pathian in tumtahnak hrangah pakhat khat kha a ko i hmanrua a hmang a si mai. Le zoh u si law, kan nung ka, hmaisa Jacob Pathian thu khalah khan kan run rel zo kha Abraham, Isak, Jacob i Pathian tiah lar zetin Bible sungah khin hman a si ṭheu. Abraham cu Pathian in a ko, unau Nahor a nei, Haran a nei, Terah fa kha pathum an si. Cumi lakah Pathian in Nahor a ko lo, Abraham a ko. Amah lawngte kan theih sual lonak ding hrangah hrilnak thu thawi pehpar aw in Pathian in Abraham a ko nain Nahor a unaupa a hnong tinak a um lo. Nahor khal kha Pathian thluasuah a pe nasa, Abraham tla cu kum 25 sung tiamkam fa hman co lo i a um lak lai ah a thu le hla a thuanthu pawl an theh tikah Nahor i fapa pawl cu mi ropi taktak an rak suak zo, ci an rak zai rero zo, innsungsang tumpipi an rak cang zo. Abraham Pathian a ko i Pathian a hril, ziang hrangah tumtahnak a nei. Cumi cu ziang a si? Genesis bung 12nak kan zoh a si le nangmah thawngin leitlunpi thluasuah ka pe ding a ti. Curuangah Abraham a kawh tikah Nahor a hnong lo i tumtah hrangah Abraham kha a ko a si mai. Ziang so fair lonak ding um tiau law, Pathian in Abraham a kawh ruangah kannih cun midang hmuahhmuah a hnong ti phun khin Pathian kha kan dawr tum cu Bible kha theih kan tum a si lo. Pathian i hrilnak um maw? Um e. Pathian i ruat lawkmi um maw? Um rori e. Bible sungah kan hmuh si. Amah lawngte Pathian i a ruatmi, Pathian i a hrilmi, Pathian i a kawhmi pawl kha an um a hleice in amah lawngte a dang pawl kha a hnong ṭheh tinak cu Bible ah pakhat hman kan hmu lo ding. Cuti zawng i Bible lak kan tum a si le a sual thluh ding, kan buai ṭheh ding, a hnok thluh ding. Bible ah fiang tein kan hmuhmi cu Abraham Pathian a ko, tumtahnak hrangah a ko. Cun rocotu fa si dingin Ismael kha cu salnu fa a si i Pathian hnenah Abraham in, "Hi ka fapa hi rocotu ah cang men seh," ti. Pathian in, "Ai, a si lo. Hi cu salnu i fa a si, ro a co hrimhrim lo ding. Sarah rori in fa a nei ding," a ti. Cutikah Isak kha Ismael si loin Isak tu sawng kha Pathian rocotu ah a nemhnget. Ziangah Pathian in Ismael kha ro co loin Isaac sawn kha ro a coter ti a si le Pathian in tiamkam fa a thutiam vekin coter a duh ruangah a si. Ṭongdang kan ti a si le Pathian cu a thutiamkam par i rinum a si i a thutiamkam vekin hnaṭuantu a si i a thu vek lawngin cangvaitu Pathian a si tinak a si cu a remcang dandan in cangvai vivo men a si lo kan Pathian cu. Kan Pathian cu a thutiamkam Abraham hnen i a pekmi vekin nangmah le Sarah hnenah fa ka lo pe ding. Tiamkam fa lawnglawng kha a thutiamkam vek i a ra suakmi lawnglawng kha Pathian i a hrilmi le a kawhmi le thluasuah rocotu fa i a nemhnghehsaknak a si. Curuangah Pathian cu a thu vek, a thutiamkam vek lawng i cangvaitu a sinak khal kha kan hmu thei. Le hitawkah thubuai um thei zet thinlung ah a ummi Esau le Jacob thu ah, Jacob Pathian tinak ah, Esau le Jacob thu ah khan Pathian in Esau cu ka hua, Jacob cu ka duh, tiah Pathian in an nu i pum sung i an um lai sin Pathian in Jacob kha a hril a si mai. Eheu, cuti a si ahcun a va dik lo deuh em Pathian i hrilnak hi? Ziangah so Jacob a hril? Tuini kan thupi kha hrilmi Jacob a si. Jacob i hrilmi a si ahcun a va fair lo deuh ve Pathian hi tiin ruahnak um theimi a si kan ti rero zo kha, asinain a si hrimhrim lo. U le nau le nu, kan ruah dan vek a si lo Pathian i ruah dan hi. Pathian in, zohhnik u law, Rebecca in nau a pai tikah khan a tuar a har tuk lawmmam i a san cu a pum sungah an sual aw ṭheu ti si cu maw, an unau kha. An sual aw ciamco tikah a nu Rebekah kha um ngaihnak a theih lo ruangah profet hnenah an pan. Profet hnenah a va thlen tikah ziang si a ti ta, na pum sungah mi pahnih, mipum pahnih an um a ti lo. Pathian in na pum sungah miphun pahnih an um a ti. Curuangah a nu ih pum sung ih a um lai sin Pathian in Jacob ka duh, Esau ka hua a ti tikah mibulpak pakhat hrangah a rel a si lo ih Edom ih cithlah pawl khi cu a rak hmuh cianak sung ihsin ka hua a si hi pawl ih nundan cu. Jacob ih sungkua pawl cu ka hril ih ka hmang ding, himi cu ka duhdawt tiah Pathian in mipum pakhat si loin miphun phun khat le miphun phun hnih, miphun dangdang Pathian ih a hmuh theinak sung ihsin, a theihnak sung ihsin Jacob ka duh ti a tinak a si. Sim duhmi cu ziang a si ti le kannih cun a bulpak pakhat te lawng kha Pathian in a duh ih a hua hmang tiah kan ruat pang sual ṭheu. A nu ih pum sung um lai sin Pathian in miphun pahnih an um. Cuih miphun pakhat deuh tu cu ka hua a ti. Ziang ruangah? Pathian in a hmutlang cia thluhmi sung ihsin a ṭongmi si. Cumi cu Pathian in ziangtluk a thei ti cu kei khal in ka thei lo, zo khal in kan thei lo ding. A san cu Pathian theihnak cu a thuk tuk, a kau tuk ih kannih ih thuṭhen sak thei ci kan si lo. Kan thluak fate tein Pathian khuaruahnak, Pathian ih thil ti theinak, Pathian ih theihnak maksak kha kannih in lai kan rel sak thei lo. Pathian in a hmu cia, a thei cia. Curuangah Esau cu ka hua. Ziangahtile a nundan pawl kan zoh vivo tikah, a lenglam ih an suah hnu ih an nun kan zoh tikah huat a tlai tuk em. Ziangah, ziang tik lai khalah Esau cun Pathian lam zianghmanah a siar dah lo. Pathian ih a pekmi fapa upa sinak tla kha zianghmanah a siar lo. Fapa upa thluasuah khal zianghmanah a siar lo. Ziangtik khalah Pathian lo cun ti nun a nei dah lo. Asinain Jacob cu tlinlonak tamtak a nei na cingin Bawipa ih thluasuah amah ih a hlawh thei ding ih a ngah ding tlin lo dingmi, ziangti zawng khal ih a ti theih lo dingmi thil, ṭongdang kan ti asile, vanlam thil khi ziangmaw ti, ziangmaw ti telin ngah keng maw, ngah nang maw ti rori khin buaipitu a sinak khi a duh nunnak te khi si. Amah lawngte a ṭanlak dan cu a sual ve nasa kan zoh vivo ding tangah. Le Pathian ih hriltu a si. Kan hminsin theinak dingah thutlang vekin ka run siar vivo ding ih, Pathian in Jacob cu a nu ih pum sung ihsin a hril zo. Mitui ka run ṭongmi, a nu ih pum sung ihsin a hril zo. Daan Peksalnak bung 7 cang 6 ihsin cang 8nak. Ziangahtile nang cu Jehovah na Pathian hrangah miphun thianghlim na si. Jehovah na Pathian in leilung vangdap parih miphun hmuahhmuah lak ihsin a hlawn thil hleice a miphun si dingah a lo hril zo. Pathian a hril zo. Ziangtikah a hril? A nu ih pum sung um lai sin. Step by step teten kan zoh vivo ding. A nu ih pum sung a um lai sin a hril zo. Rom bung 9 cang 11nak ah fa a hrin hlan, a fale pawl in sia le ṭha zianghman an tuah hlanah hrilnak thu ih Pathian thiltum a hngeh theinak dingah, Pathian ih thiltum a hngeh theinak dingah Pathian in cutin a tuah. Cucu thilti parah ṭhum aw si loin a kotu parah a ṭhum aw sawn. Tahṭhimnak men ah hitawkah hin maih pathum maw pali maw a um si bang sehla, cule kei in ka ṭongnak ding hrangah maih pakhat ka la. Ziangahtile ka tumtah hlensuaknak ding hrangah maih pakhat kha ka hmang a si mai. Cumi maih pakhat ka hrilmi, hman ka duhmi kha a ṭha ih a felfai ih ka hman ngah a si ahcun cucu ka tumtah ka hlensuak tinak si. Asinain a dang ka hman lomi maih pawl kha zianghman ah ka siar lo, ka duh lo tinak a si cuang lo. Ka tumtah hrangah maih pakhat ka la a si mai. Cuvekin Rebekah ih pum sungah khan Pathian in anih cu a fim tuk ih a thei tuk ih hmailam thu tla a theih thluhnak sung ihsin a hril tikah Esau hnakin Jacob kha Pathian a hril a si mai. Curuangah kannih cun a va ṭha ve ti bak lo hi ṭong ding le sim ding kan nei lo hau kho. Pathian in Jacob a hril hi a va ṭha ve ti mai ding si mai. A san cu Pathian in Esau a hnong ti khal a um cuang lo. Bible kan zoh tikah Esau tla cu a cak ih thil a ti thei ih a u, sorry, a nau Jacob hnak hman in a tum hmaisa, rampi cang takah a cang ve. Pathian in Esau kha thluasuah dong lo ding lawlaw in hnong bang sisehla cu khoi a ding khawsuak lo ding pi. Jacob sungkua hnak hman in tum sawn le cak sawn le nasa sawn in a rak ṭhang si. Bible mithiam pawl tla cu nisuah lam ih mifim an timi kha Edom ram a si an ti. Nisuah lam ih mifim pawl an rak ti ṭheumi kha. Solomon ih nisuah lam ih mifim pawl hmuahhmuah hnakin, mifim pawl hmuahhmuah ih fimnak a hloih ṭheh a timi khal kha Edom a si. A khih hmuhnak kha. Curuangah Pathian in Jacob a hril ih Esau kha a hnong lo. Amah minung a sinak ding le a co ding covo cu a co ko. Amah lawngte Pathian in a hleice in a zaangfahnak sungah Jacob a hril ih a hmang a si mai. Amen ti ding mai si mai. Cucu Pathian amah ṭha ti a duh ruangah a si. Rom bung 9nak kan zoh vivo ah tla cun beel tuahtu in beel parah thu a nei. A duhduh beel kha ziangtin a tuah a si khale, ni ropi hrangah, ni sunglawi hrangah le cun nitin ih hman ding hrangah, ziangmi hrangah a tuah a si khale, beel tuahtu cun a duhduh in a tuah thei. Cuvek a si. Beel tla phun hnih a um ih ni sunglawi tak kum khat ah vei khat hnih hrawng hman tla hi a sunglawi zet, a ropi zet ko nain nitin te hman ṭulmi beel khal khi um lo thei lo, um lo cang lo an si thotho. An zaten an ṭhahnem ṭheh. Cuti vekin Pathian in hitawkah Jacob kha a nu ih pum sung ihsin a hril zo thu kha kan hmu. Ziangtin a theih cianak sung ihsin Jacob kha a hril a si. Cule Jacob malsawm a donnak hi Pathian ih hrilnak ruangah a si. Himi ah hin ṭha tein kan theih fiang a ṭul. Hrilnak timi cu Jacob kha ziang ruangah Pathian a hril, a tlin a tlak ruangah kan ti lo. A nu ih pum sungin Pathian a hril zo cucu zaangfahnak liauliau a si kan ti mai ke, a tawi zawngin. Pathian in zaangfahnak liauliau a phu ruangah, a tlak ruangah, a cungcuan ruangah, a u hnakin a fim sawn ruangah le miphun dang hmuahhmuah hnakin a fim sawn ruangah a si lo. Mitu Daan Peksalnak bung 7 cang 6 lawng ka rak siar ih cang 7 cang 8 ka siar ding, rak ngai ṭha uh law. Ziang a ti, miphun dang pakhat khat hnakin na tam sawn ruangah Jehovah in a lo hahiau ih a lo hril khal a si lo. Nannih cu miphun hmuahhmuah lakah a mal bik si maw nan si? Curuangah Jacob Pathian a rak hril kha zaangfahnak liauliau a si. A phu ruangah, a tum ruangah, a nasa ruangah, a ropi tuk ruangah a si lamlam lo. Nannih tla cu miphun hmuahhmuah lakah a mal bik, a tenau bik si maw nan si, a ti Pathian in. Asinain ka lo hril, ka lo hmang ding. Jehovah in a lo duhdawt ruangah le nan pupa hnenih sia a rak sammi thukam a kilṭhat ruang sawn ah Jehovah cun a kut cakin a lo hruaisuak ih Izipt siangpahrang Faro kut saltannak hmun sin a lo tlensuak a si. Ziang ruangah? Nan pu nan pa hnenah sia a rak sammi, ziang so mitu kan rel zo, a thutiam kam vekin hnaṭuantu a sinak kha hitawkah kan hmu leh a si. Curuangah Jacob kha a tlin a tlak ruangah si loin khuitawk in so a thluasuah a donnak kha a pu Abraham hnenah Pathian thutiam a rak pekmi kha Isak hnenah a luang ih Ismael hnenah si loin, Israel cu hnon a si cuang lo nain, Abraham hnen ih Pathian ih thutiam kam kha Isak hmangin hlensuak a tum a si mai. Cumi Isak ih fale ah Jacob le Esau an um ih, Jacob le Esau ah khan Pathian ih Esau kha a hnong hran cuang lo nain, Pathian in Abraham hnen ih thutiam kam tumtah a neihmi kha Jacob hmangin tuahsuak a tum tinak kha si mai. Cutikah Pathian in sia a rak sam. Ka sim duhmi cu Jacob malsawmnak a donnak kha a pu Abraham hnen ihsin a luangthlami a si, hrilnak sung ih telmi a si. Mi tam takin hitin kan rak ruat pang ṭheu. Jacob cu a taima tuk ruangah, Esau kor a hruh ruangah malsawm a dong ti vek tla in kan von rel ciamco ih a si hin a si lo ho kho, u le nau le nu. Bible ṭha tein kan zoh tikah thuphan in, thuphan a per lai takah, a hmin si lo pi a sim lai takah thluasuah a don a si ahcun thuphan sim uh si. Thluasuah kan donnak ding hrangah dik lo takin nung uh sila, kan ngahmi pohpoh cu thluasuah kan ti ke. A dik thei kem Bible dang zirhnak a si lo ho. Kan zoh vivo ding. Pathian cun tlinnak zoh in mi a hril lo, a zaangfahnak sawn in a hril a si. Jacob a tling maw tling lo timi lampang hnakin ka tumtah hi ziangtin ka thlensuak ding ti kha Pathian in a kotu parah a ṭhum a sawn a ti kha mitu kan siar zo, Rom bung 9 cang 11nak ah. An tlin le tlin lonak parah si loin a kotu parah a ṭhum a sawn a ti. Ziang ruangah a ko tumtah a nei ih cui tumtah hlensuaknak ding hrangah Pathian a ko a si mai. Zohhnik uh law, Pathian in Mosi hnenah Rom bung 9 cang 15nak ah, zah ngai ka duhmi parah zah ka ngai ding ih lainat ka duhmi parah ka lainat ding, tiah a ti, a ti. Pathian thu thu si, hriltu cu Pathian a si kan ti kha. A duhnak zin hril seh, a duh dan in hril seh, a duhmi pawl ko seh, a duhmi pawl hmang seh, a fair lo kan ti thei lo. Pathian thu thu a si. Amah lawngte Pathian thil a tuah tikah a sual cu um lo. Nang le kei cu i nupi pasal kan hril awk hman i ka fuh lo si lo sawm ti mangbang ah hei hman tor kan um men ding. A ruat dah lo nupa khal voi khat tel ruat lo cu kan um lo ding hi ka hril sual si lo sawm, ka nei sual si lo sawm. Kannih cun kan hmailam thil kan thei lo. Pathian cun thil feh dan ding a thei ṭheh i thil a hril tikah a hril sual lo ding. Amen. Curuangah kan nunnak khalah Pathian zaangfahnak sung ihsin in tuahsakmi zin, in hrilsakmi zin, tahṭhimnak ah innsungsang thuhla ṭhen aw lo ding ti hi Pathian in hrilsakmi lamzin a si. Ṭhen aw lo hi kan hrangah a ṭha bik tinak si mai. Zuri sabai um rero hi kan hrangah a ṭha lo ruangah zu ri hlah uh, mitsen in um hlah uh. Bible in in siang lo, borhhlawh in um hlah uh, borhhlawh lo ding thianhlimnak zin hi Pathian in hrilsakmi a si. A hril sual lo ding, cuih zin cu kan hrangah a ṭha bik a si mai. Curuangah Pathian hi hriltu a si kan ti kha. Na nunnak ah teh nangmah thu lawnglawng maw, hriltu bik ah maw nangmah le nangmah na ret aw maw, Pathian ha hriltu ah na ret? Jacob Pathian a hril tikah a sual lo, a palh lo. Caan a rei deuhdeuh, caan a rei deuhdeuh tikah a dik zia kan hmu deuhdeuh. Asinain a tir ahcun ziah maw Esau cu hril loin, upa sawn cu hril loin Jacob a hril tiah vuivainak tikcu caan tla a rak um lawk tla si men ding nain thuanthu cu tu ahcun a liam cian kan zoh sal tikah cun Esau ai Jacob cun a fuh thotho ho kho. Ziangah Esau ai Jacob a cak lo nain Pathian a ti cak si mai. Esau ai Jacob a fim lo, a sawn tla si men dingah Pathian a ti fim vivo si mai. Esau hnakin Jacob kha a hnohhnang le a pacang ṭha lo tla si men ding nain Pathian in ka lo ti cak ding ti cun a tawk si mai. Pathian in Jacob a hril kha a sual lamlam lo. Jacob te innsungsang kan zoh a si le Isak hi an tling tuk ruah hi innsang hi Khristian innsang maktara, Khristian innsang zohṭhim tlak ahcun Isak te sung hi an tel lo ho kho. A san cu Isak in Esau a duh sawn an ti. Ziangahtile ramlak ih sa a pelmi sa a ei ṭheu ruangah ti Bible rori an ti cu maw, mi hrong a si hi pa hi. A ei in ruangah a fapa a duh sawn. Jacob cun a pe dah lo si ke cu sa ngelcel tla cu. A ei in ruangah Esau a duh sawn. Rebecca in le Jacob a duh sawn lala. Ziangah Jacob cu thlam sungah a um ṭheu ti si. A nu kiangah a um ringring kho. A nu in ziang si, a fapa nauta Jacob a duhdawt sawn i, cule a upa tu kha cu a pa Isak in a rak duhdawt sawn. Innsungsang ah lamṭang nei in an um a si kha. Tuisun ni tiangah nei awknak le duhdawtnak thu le mo hawl thu ahcun kan rel nain Khristian innsang zohṭhim ding ahcun Isak te sung kan hmang dah lo. Asinain Pathian a hmang a si mai hi Isak te innsungsang hi. Asinain a hril sual maw? A hril sual lo. Ismael kha Pathian in rak hril ta bang sehla maw, tuini tiang torh maw, hi Middle East hi thubuai hmuahhmuah tuahtu Ismael hnam pawl an si. Asinain kan ti zo bang Isak a hril tikah Ismael a hnong lo. Ismael tla cu nupi a nei, kum 20 sung a cin lai ah Ismael tla cu lal 12 fapa a nei zo cu maw? Pathian in thluasuah amah minung sinak ah a ton ding, a co ding zat Abraham pa thluasuah khal a dong ve si pei cu. Asinain hleice ih Abraham hnen ih kumkhua daih thukam a tuahmi lawngte cu Isak hmangin a hmang. Isak hmangin a tuah tum a si mai. Isak a hmang sawn a si mai. Isak a hril, Ismael a hnong lo. A hril hrimmi a um. Midang kha a hnong lo. Tu khalah Jacob kha a hril ih Esau kha a hnong a si lo. Esau khal bitu kan rel zo. Cutikah Jacob cu ziang a si lala, a u ih upa sinak tla kha rawl thawn a thlengter kha, a u rilrawng tak ih ra tlung kha, khami an bum awk kan ti men pei, ngaingai te cun bum awk a si lo kha kha. Fair takin na upa sinak i pe awla rawl cu ka lo pe ding tiah thukamnak thawn fair takin an lei awmi si. Jacob lam in a fair zet ho kho. Asinain Esau in i bum a ti, ka naupa in i bum a ti. Ziang a va si khale Esau cun, sorry, Jacob cun upa sinak hi ka zuam theimi thil a si lo. Curuangah ka ngah dan ding zin ka hawl ke ti, a u rilrawn lai kha caan ṭha la in upa sinak kha a von ngah ṭenṭo. Ka rel duhmi ziang si, Pathian cun tlinnak zoh in a hril lo, zaangfahnak hrimhrim in a hril. Cule Jacob ih malsawm a donnak kha zaangfahnak liauliau ruangah a si ti kha tu hi kan relmi si. Amah ih a teimak suah tuk ruangah le a u a bum thei ruangah le fapa upa sinak pawl a cuh ruangah thluasuah a dong a si lo. Ruat hnik uh si law, a nu ih pum sung um lai ihsin Abraham hnen ihsin thluasuah, Isak hnen ihsin thluasuah kha Jacob hnenah a thleng ding ti Pathian a rel cia a si. A pa in, tu ṭheh le kan vun rel leh ding. Jacob khan a u a rak bum tik, a u ih upa sinak a lei tikah khan nauhak an si nawn lo. I pe aw, i pe sal aw, khati le long aw ding tik cu a si nawn lo. Kum 70 le kum 80 karlak an si zo. Pitlingpi an si zo ho khan ah. Curuangah a si Bible khal in Esau Pathian ih thluasuah fapa upa sinak kha ziang khal ih siar lo pa tiah Bible rori khal a dem si kha. Esau ih nungcang hi huat a tlai em Pathian in. Thluasuah a pe nain zianghman siar lo pi. Ziang maw, kei cu ka tum pam, kei cu ka cak pam, kei cu thil ka ti thei pam, kei cu ram tawi thei pa ka si. Ka pa khal ti lungawi thei pa ka si. Ka pa ih ro khal kei cu kilkhawi theitu ka si. A si lo khale, ka pa ih ro ka co lo khale, keimah tein ka to del aw tinak si Esau ih nungcang hi. Curuangah thluasuah kan donnak hi maw, ka cak ka fim ka ti thei tiah a rak si lo ho kho. Caan a rei, a rei, a rei tikah a ṭawnṭai te Pathian ih kawhnak sungih a ummi le Pathian dan, Pathian thu sungih a tlanglengmi Jacob sungza sawn hi tuni tiang an um ringring lai. Esau cithlah an cem ṭheh um nawn lo tuini ah. Cun, zohhnik uhsi law, Jacob cun a duhmi cu a hawl, a duhmi cu a hawl ih a pa Isak hnenah khan thluasuah lak a tum lala. Upa sinak kha cu fapa pahnih a neih ruangah a pa in ro vo thum ah a zem ding ih, cule vo hnih kha upa tu khan a co ding. Curuangah Jacob khan khami a pa ih ro kha a zoh ṭengṭeng. Esau cun, "Ziang fapa upa sinak te ziang so ka ṭhahnempi cuang?" A sim duhmi cu, "Ro vo hnih ka co lo khale ka ṭhathiam," tinak si. Jacob cun si lo, "Ro tam deuh ka co lo ahcun," ti rori si. Thluasuah hi a duh lutuk. Amah lawngte a lamzin kha dik lo ka ti zo kha maw? Cule a nu khan, a pa khan, Esau kha, "Ran va tawi awla, sa i pe awla, thluasuah ka lo pe ding," ti kha a rak theih tikah a nu khan Jacob kha a ko. Khatin cutin, cutin, cutin kan tuah ding. Ai, ai, a ngah lo. Thluasuah si lo, camsiat tla thleng pang ding. Si lo, keimah ka lo amah khan tuah aw, a ti. Cule a tuah, a tawi zawngin khai, tuuhmul pawl tla kha a hngawng ah a ben, a taksa pawl ah a ben ih a u kor tla kha a hruh ih, "Zo na si?" tiah a pa in voi thum rori a check a si kha. "Esau ka si," a ti. Cule a pa in thluasuah a pe ciamco. A pa ih thluasuah a pekmi kha Jacob a si lo. "Zo na si?" a ti. "Esau ka si," a ti. Cuih Pathian ih, sorry, Jacob in Esau, Isak a bum lai ciah khan maw? Jacob thluasuah a don ke lamlam ah zohhnik uh. Cumi thluasuah a pe ciamco ṭheh le ve tein a tawi zawngin kan vun rel thlang ding. Jacob in a duhmi, a dawimi, upa sinak thluasuah pawl tla a dawimi hmuahhmuah cu a ngah nain amah a hlo. Khui ah a hlo, a pa inn ihsin a tlan ih kum 21 sung a hlo a si kha. Kum 20 leng lo lai kan ti ke. Kum 20 luan lai a hlo a si. A duhmi cu a ngah nain a nun a hlo. A hminṭhatnak a hlo. A nu le pa inn ah khalah um thei nawn loin a tlan ta riai-aw. Curuangah tuini ah Pathian ih hrilnak, Pathian ih hrilmi zin, tawi zawng kan ti a si le, thinglamtah a si lo le, zaangfahnak, Thuthang ṭha sungah leilung tlunpi thluasuah in pe a si. Cumi in hrilmi zin lengah ka ṭang ke, ka tuah ke, ka von bei ve ke ti hi cu thluasuah um lo ho kho a si. Pathian ih in hrilsakmi zin cucu tampi Bible sungah hmuh theih a si ding. Kanmah te ṭanlaknak le Pathian tel lo ih kan thazaang cahnak, zaangfahnak sung si lo, Thuthang ṭha sung si lo, Pathian duhdan sung si lo leng ih kan cangvaih ciamconak cu na duhmi na ngah hmanah nangmah na hlo ding. Kan duhmi kan co ngah hmanah hlohnak zin a si kha kha. Hmakhuapihnak a si. Paisa neih tam men hi maw thil ṭha bik a si cuang lo. Paisa kan nei nain lungawinak kan hloh cun a ṭhahnem cuang sawm. Hi pa khal hi, Jacob khal hi, fapa upa sinak khal a co, a pa ih thluasuah pek khal kha a co ko nain lungawinak a hloh, ka thi maw ka nung tin si a tlan. Ziang so ṭhahnem. Inn le lo ṭha ṭha kan din men thei nain inn sungah lungrualnak um lo cun inn tum neih man teh ziang so ṭhahnem cuang. Fimzirnak lam khalah karhza in zirsang zet si khal nungna upatnak kan hloh a si ahcun zianghman a si cuang lo. Hminthannak khal kan ngah ko nain mi upat tlak kan si lo ahcun hminthannak khal hi zianghman a si cuang lo. Ziangah tu lai cu a si lo lo zong hminthan khal a um si. Dinhmun ṭha, tohkhan ṭha ṭha tla kan co men ding nain nuncan kan hloh ahcun zianghman a si cuang lo. Curuangah kan duhmi hi ti ṭengṭeng in kan ti, Bawipa ih zaangfahnak sungah ka tling lo, ka tlak lo, Bawipa, nangmah ih thluasuah in pekmi thutiam kammi sungah Bawipa kei cu um ko keng. Hla kan sak ṭheumi a thutiam kam parah dingin le thulungin feh ko uhsi timi, trust and obey timi hla ka duh thei zet. Ka tlin ringringmi thil a si lo nain ka nunnak cun cumi si a hal. Kan nunnak cun cumi si a hal. Curuangah u le nau le nu, ziangtikin Jacob kha malsawmnak a dong? Zoh uhsi, a pu Laban hnenah a tlan ih teimak suat, ṭial cip, ṭial ngan, ṭial kau a phunphun ding kha a von tuah ih a pu hnen ihsin malsawmnak tla a dong ko. Asinain a ra kir sal tikah a u Esau thawn an ton awk ding tikah khan a neihmi hmuahhmuah cu a u tlonnak ding hrangah a hmang leh ta rala fawn si. Amah te cangvaihnak cu a va zonzai tak em. Asinain kan theih zo kha Peniel ah, tuah kan thinlung Peniel lamah feh uhsi. Pathian in Jacob kha a ra buan a si. An buan aw, an buan aw, an buan aw, an buan aw ih zanvar ten Pathian in Jacob kha a ra buan. Ngaingai te ti ahcun Pathian hrangah cun buan tlak a si lo. Asinain ziang tluk na ṭang thei Jacob, ṭang hnik aw. A von ṭang, a von ṭang ih zing lamah cun a khel a phelhsak. Jacob in ka neh lo ti a thei. Amah lawngte a thlah cuang lo, i thluasuah ta aw. Jacob ih thinlung hi cu thluasuah le Pathian ih malsawmnak cu a duh tak a si. Amah ih a tuah thei lomi tiang ih co duhmi a si. Amah lawngte a co tum dan a dik lo kan ti kha. Cutikah ngai uhsi, hitawkah danglam zetmi ziang a si. Pathian in, Pathian kan ti men kha a buantu pa kha na hmin zo a si ti khan a sut leh si lo sawm. Hmaisa khan a pa in zo na si a ti, Esau a ti. Esau a ti lai thluasuah dong vek a bang na a hlo. Asinain hitawkah cun Esau a ti nawn lo, zo na si a ti tikah Jacob ka si. A sinak diktak Jacob ti cu hmaisa kan sermon zo kha pangang. Jacob ti tlan Pathian a ko kha zianghman si lomi. Jacob mimung hmang, Jacob men, upa ka si lo, nautatu kha ka si, Jacob ka si, a sinak diktak a pho lang aw ve ten Pathian in Jacob rori kha si malsawm a tummi cu. Hallelujah. Jacob si malsawm a tummi, Esau mal, a hleice malsawm tummi kha Jacob a si, Esau a si lo. Curuang hitawkah cun Pathian hmaiah kan ti men ke, kei cu Jacob ka si ti on le ve ten a si, Jacob, merhkawi Jacob, linglet Jacob na si ko nain tuni sin thokin siangpahrang, Prince Israel tiah an lo ko thlang ding. Jacob an lo ti nawn lo ding, Israel tiah an lo ko thlang ding. Hmin thar thawn, dinhmun thar thawn Pathian in a khaisang ta riai si. Sinak diktak thawi Bawipa hnen ih ra ih cak awter, si lopi si awter, thlacam thei lopi thlacam awter, peknak khalah Ananias le Safira pawl ih peknak vek ih pe awter zet ti vek sungah khan lungawinak taktak khal a um lo. A si dan vek ten kan pek theimi te pe lungawi takin Bawipa ih zaangfahnak sungte ah ka um. Bawipa Jesuh Khrih ah kei cu na rundamnak hrangah ka awmi ka si, ka va lungawi ve Bawipa, na lamhruainak hi, tiah Bawipa hnenah kan sinak diktak, a diktakin kan ong awk tikah Pathian ih thluasuahnak hi kan dong sawn a si. Kan teimak suahnak sungih thluasuah kan don tumnak hnakin Bawipa hnenah kut kan dawh ih Bawipa nangmah lo cun kan tinak ah thluasuah a tam sawn. Thluasuahnak zin khal a si. Cumi zin si Pathian ih in hrilsakmi cu. Cuti ka ti tikah taksa dan ih cangvaihnak le zuamnak a ṭul lo ka tinak a si lo. Pathian tel lo le Pathian thu leng le Pathian thu hrilsakmi zin lo ih kan ṭangmi pawl hmuahhmuah cu hlauhnak zin an si ti ka run rel duhnak a si. Curuangah Pathian cu hriltu a si. Pathian ih a hrilnak hi mangbangza a si. A ṭul a ti a si le siangpahrang tokham ih umtu khal kha leivut, hrampi lakah Nebuchadnezzar siangpahrang bawipa tla kha hrampi lakah kum 7 sung ceng ding Pathian a hril mai. A fair maw? Fair e. Pathian a thil timi hi a dik a si. Leivut lak ih umtu khal kha siangpahrang pawl thawn to tlang dingin Pathian ih a hril. David ih hla khalah siseh, cun Hannah ih hla khalah siseh, leivut lak ih umtu cu siangpahrang pawl thawi to tlangtu ah Pathian a khaisang a ti. Cu khal Pathian ih a hrilmi zin a si. Ziang a va si khal le, u le nau le nu, hrilmi Jacob a sinak hi kan zoh rero tikah Pathian in Jacob malsawmnak a pekmi a hrilnak sungah le a zaangfahnak ih hrilnak ruangah a comi a si vekin, nang le kei khal Bawipa Jesuh Khrih sungah in ko ih, Bawipa Jesuh Khrih sungah in hril ih, Bawipa Jesuh Khrih sungah a hranten in ko ih, kawhhran kan si ih, cuih a hrante kawhmi cu thianghlim tak ih um ih, mi tampi hrangah thluasuah ding a si. Kan si. Le thutlang kawmnak ah hitin run rel ka duh. Pathian ih hriltu a si ti kan rel zo. Pathian ih hrilnak ah mi hmuahhmuah an tel. Thutlang kawmnak ah cucu run rel ka duh. Pathian in Jacob a hril tikah ziang a si, Abraham hnen ih thutiam kam hrang thlensuak ding hrangah a kawhmi, a tuahmi a si, a hrilmi a si. Ziang si Abraham hnen ih a thutiam cu, nangmah hmangin leitlun hmuahhmuah thluasuah ka pe ding. Noah Pathian in a kawh tikah khan lawng tuah awla, cule lawng sungah a luttu pohpoh cu an luat ding. Curuangah Pathian in Mosi a ko ih, Mosi pakhat lawng a hmang a si lo, Israel mi pawl hmuahhmuah luatnak ding hrangah Pathian in mi pakhat a rak timtuah tinak a si. Cuvekin leilung tlunpi kan luatnak ding hrangah Israel hnam Pathian a rak hril ih, Israel lakah Judah Pathian a rak hril ih, Judah hrin Jesuh Khrih rori hmangin Messiah a ra suak ding ti tla a rak sim cia ih, cuih Messiah cu Jesuh a si. Jesuh ah Pathian in Israel mi a hril ih, Judah mi a hril ih, cule Jesuh Khrih kha a hril ih, Joseph le Mary tla a hril ih kan ti ke cu. Cutawkah nang le kei te kan tel maw? Tel e, Jesuh ah leilung tlun hmuahhmuah rundamnak kha tuahsak dingin a rak hril a si. Curuangah hrilmi Jacob a sinak ah Pathian cu hriltu a si ih, a hril tikah khan hmanrua hleice dingah hril cu a si ko nain mi hmuahhmuah khal kan tel ṭheh. Amah lawngte hmaisa neta cu um. Rom bung 1 cang 16nak ah, ziangahtile Khrih Thuthang ṭha cu ka zahpi lo, ziangahtile a zumtu pohpoh hrangah rundamnak ding hrangah Pathian huham a si. A hmaisa ah Jew mi hrangah a si ih, Greek mi pawl hrang khalah a si ve. Hmaisa neta cu a um. Amah lawngte zaten a huam ṭheh. Pathian ih hrilnak sungah in, Pathian ih dik lo zawngin a fair lo. Pathian in mi a hnong si lawm. Kei tla cu Pathian i hnong hrim a si ding. Khavek a um lo, Bible ah a um hrimhrim lo. Pathian in Jesuh Khrih ah leilung tlun minung hmuahhmuah hi in hril, in ko, rundamnak in pe duh, thluasuah khal in pe duh ih, kumkhua in a zaangfahnak sungah in hril bangin kumkhua in a zaangfahnak kan cen ding ih, a duhdawtnak kan cen lai hrih ding. Pathian in a hril, amah Pathian in a ticak a hrilmi cu, cule Pathian in a hmang. Cutiin a hman tikah mitin in thluasuah an don theinak ding hrangah a si. Pathian in Jacob a hril, Pathian in Jacob a ticak ih, Pathian in Jacob a hmang ih, Pathian in Jacob sungza hmangin leilung tlunpi hi thluasuah in pe. Cucu a hril hleicemi Jesuh Khrih Messiah hmangin leitlunpi khal thluasuah pe. Nang le kei khal Pathian in cumi Jacob a hrilnak sung thotho in thluasuah in rak pe ziar a si cu kan zate hrangah Pathian thluasuahnak in pesak hram seh. Amen.